jedziemy rajdem, tak, jakimiś kamieniami. Powiem wam, że polskie drogi są tak samo zrobione jak to. Znaczy tutaj to jeszcze jest już dobrze, ale tam to była masakra. O, polskie drogi. Nie, polskie drogi są w gorszym stanie. Bądźmy szczerzy. Żeby zawieszenia nie zgubić, to trzeba uważać. Tak. Wyobraźcie sobie naszego szczampa. Szczamp leży, Audi leży, Peugeot leży. A ten duży taki też by leżał. Zafira. Zafira, właśnie. Co? Terenowy samochód. To musi mieć zawieszenie. Nagrywam. Mogę położyć? Nie, musisz ręce, bo to drgania zajmuje. Tylko wyeliminować drgania przy takim czymś, też masz coś pomysłu. I jedynka. I Jedynka. poszedł. Firma. Dito. Szczam by się rozwalił już na tej drodze. Polskie drogi, uwaga, autostrada wyjeżdżająca z opony z tego, z Niemiec do Polski 50 km. Ojej. Takie są polskie drogi. Tak właśnie. Były gorsze, ale nie zdążyłam nagrać. Sadzaj, kogo się jeszcze. Mamuś, ja nie przesadzam. Ja jeszcze to Koza. koza. Koza na pewno robimy. A co robi? Bara robimy. Posłuchamy muzyki? Patrz na drogę. Jezus Maria, patrz na drogę, proszę cię. Patrzę, patrzę. Jedź dalej, jedź dalej. Patrz, jakie ładne rzeczy. Przestań. Wyobraź sobie naszego sztampa na tej drodze. Ja sobie nie Koła wyobrażam. taką wszystkie by się rozpadły. Ale tu rzuca. Patrz jakie fajne krzaki. Jakie krzaki, popatrz. One są... Ona nam mówiła. No, to są te karłowate drzewka. Tak, ona musi. Patrz, bo takie kamienie na boku są. Patrz, tu sam kamień. Ja powiem wam, że ja tu widzę jakiegoś mutanta. Oho, baterie się dają. A? Karty. Tu. Safari. O, to wygląda jak pustynia jakaś. Tu jest sam kamień. Bo to było wszystko odpalone, nie? I przerwa. Koniec.